Eknath Shinde ni bodol by Uddhav Thackeray ni bodol dorbar nanglaimano twiwi lelamung nakha Supreme Court Babainwi bakhak ni MLA rok nono mungsa kaisa majra boksinyawi tongra nani saklai ka dorbar no Maharashtra hastiwa hafang achuk phano tongko chang krikhu thongrani hafaro kaisa bodol bai te kaisa bodol koksil samang ti salaijak aboni bai salkolok romoino keshi kereng asaijak Maharashtra hastewo Eknath Shinde ni bodol bai Uddhav Thackeray ni bodol o dorbar nanglaimano twiwi lelamung nakha Supreme Court Babainwi bakhak ni MLA rokno kebengnai tabobo mungsa yapri naharimanyakho tangsalo awahaino saklaika Supreme Court dorbar nok ni naisirma bai o mamlano twiwi constitutional bench namna nangnai aboni bagino sal kisa jora nangnai abono twiwi dorbar nok jesuk jora kokchabui mangla asuk jora no MLA no twiwi mungsa kebe mungni majra nakhari mangla kho abono twiwi Maharashtra ni khopang Rahul Norvekor no janokna bagoi Solicitor General no dagi kha dorbar no khorsate klaiwi Babainwi bodol ni MLA rokno khorok sate khorok sano MLA achuk thaini nokhorinani sanlaibui dorbar kalaijak Supreme Court bufrobo Constitutional Bench khaiwi tamo saklai rino abono naisinglaijak kunui bodol ni MLA rok Bureau Report Kokkhorang